Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ kui̱ riɛk kɛ min ci tuɔɔk kä Gambela. Dhɔr in cual kɛ Itang special woreda. Riɛk ci tuɔɔk thiaŋ ban jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Lɛr rɛwdɛ banɛ ruac kɛ claim kiɛ mi ca lat. Ɛ Murleni, tëëkɛ page mi cuali GAA TV. Tëëkɛ jɔw mi ci kɛn a lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ nyam mi da̱a̱n cɔɔdɛ kual rɛy dhuaar in min cɛ wä rɛy wec ka Akobo. Bi kɔn min ci kɛn a lat kɛ kui̱ nyam mi banɛ jɛ liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ bi kɔn liŋ ɔ. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel. Gör jɛn wä ji̱n der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ channel ɛmɛ. Der jɛ nyuak naath thi̱n kɔ̱kiɛn kä der car der jɛ thop kɛ gɔ̱a̱ri kɛ duɔ̱ɔ̱r. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ cu liŋ. Kɛ nhiam Gambela, dhɔr Nuɛri. Cieŋ Nuɛri. Nuɛri ti kɛn kɛ zone mi cuali Nuɛr zone, ti kɛn kɛ wardani bä. Wardani kɛn ŋuan kɛn, Itang a thi̱n. Itang kuayɛ lɛ cɔl Itang special woreda. Itang special woreda wä mat kɛ jɛ Nuɛri. Kɛnɛ Bär, kɛnɛ di cual kɛ mɔ Wuduk kiɛ Cay. Ɛn a mɔ kɔn ti kuäär gäŋ te thi̱n. Cual Larɛ woreda. Ti Ji̱ Kɔ̱ woreda thi̱n. Ti Nyɛn Nyaŋ thi̱n. Ti Wan Thua̱a̱ thi̱n. Ɛnɔ. Wä kä Tiɛɛr Gol kiɛ wä kä Kan Kan kɛ kui̱c mi kiɛ Akobo. Nuɛri ti kɛn kɛ wardanikiɛn. Mi bä kɔn kä riɛk kɛ da̱a̱n ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Thiaŋ kɛ wäär kä Itang special woreda. Cɛ tuɔɔk ɛnɔ ci Bär ci kɛn Nuɛri. Nɔ ci kɛn go̱r nɔ bi kɛn kɛ näk. Ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ report mi cä jek kiɛ ruac mi ca lat. Ca lat ɣöö ca ciek Nuäärä. Ca jɛ näk thiaŋ kɛ wäär. Kɛ Itang special woreda. Ciek ɛmɔ ca näk kä ciek ɛmɔ ciek Nuäärä. Nakä jɛ kɛ wäär där. Nɔ. Diɛw ci kɔn report ŋuan can kɛ liŋ a gua̱a̱th ɛ pay wä mëë ci kɛn naath ci kɛn kɛ näk cikɛ wä näk diɛw jɛ ci kɔn liŋ kä Itang special woreda bä. Ɛn tämɛ cɛ la ciek ci kɛn ɛ näk ɔ thiaŋ kɛ wäär. Ɛn walɛ cäŋ 25 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ca lat ɣöö ci kɛn ciek Nuäärä nɔmɔ ci kɛn ɛ näk kä Itang special woreda kä Gambela. Riɛk mi cɔɔdɛ la thiaŋ. Bär ci kɛn Nuääri ci kɛn kɛ duan kɛ gua̱a̱th mi bär. Nɛy ti ŋuan ɛnɔ kɛn tin kɔn ti lät ciɛ ci diɛɛr kɛ tëk Nuääri. Ba dee jiök nɛnɛ. Go̱nɛ jɛn wä banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ko riɛk in kɔn tuɔɔk kä Gambela kɛ riɛk ti ci riɛn duan kɛ gua̱n ti ŋuan. Ɛnɔ ci riɛn duan. So kɛ kui̱c ɛmɔ go̱rɛ jɛn ɣöö a dee kɔn ti̱ti̱ ti la̱t kɛ rɔ ti dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö tuɔɔk kɛ di kiɛ ba kɛ lɛl i̱di. Nɛmɛ dɛrɛ wä kä kɛn kua̱r kɔn te Gambela ti ruac Gambela ɛn ɣöö ŋuan wä kɛn kɛ mi jiäkä ci wä ni kɛn kɛ gɔɔy. Ca Nuäärä näk ni kä Ŋuanyil mɛn da̱ŋ dhiec. Ca naath töl dueel ca gaat ca kä bär. Kɛ kɔr gua̱th pay wä ca raan näk kä Itang. Ɛn tämɛ ca raan diɛn lɛn nyɔk mi na̱k jɛ kä Itang. So go̱rɛ cop luaac mi rɔ̱ŋ. Ɛ jɔw mɛ ɛ mi dɔ̱ŋ dee yɛn liŋ kɛ mi naan ci tuɔɔk kä rɛy wecin wi̱nɛ mi ro̱l Ethiopia kä Itang special woreda. Gua̱a̱th ɛmɛ jɔwdan bä nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛ kui̱ ciek ɛmɛ bä thurɛ bä nyuak a yɛ kɛɛl mi naan cä nyuak a yɛ kä lɛr dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ cia lɛr mi cia jɛ liŋ. Ya. Ciek ɛmɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ kä thurɛ mɛ. Ɛ ciek mi jiɛn kä Greater Pibor Administrative Area. Ci kɔn liŋ mi da̱a̱n ni ɣöö ɛ jɛn i̱ ca jɛ kɛp kɛ buɔ̱m ni kɛ ruɔ̱n 2006. Tëë run 19 kä Pibor, wi̱c Murleni, ɛ jɛn i̱ ca jɛ kuɛn ɛ ŋot ɛ tëë kɛ run 14 kä kual kɛ jɛ kɛ run 7 rɛy ro̱l Nuääri. Kä mëë cɛ cop kä run 14 ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua jɛ kuɛn. Jɛn cɛ dap kɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw ci kɔn liŋ kä lɛɛr nhiam. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n can lɛr nhiam liŋ thi̱n kɛn kɔn ciötdɛ kɛn kɔn ŋa̱c jɛn Ca jɛ cɔl ɣöö i̱ wa jɛn cɔal kɛ jɛ Bora. Ciötdɛ cɔal jɛ Bora, jɛn ciötdɛ dan ɛn ca lat ɛn ɣöö tekɛ jɛ kiɛ ciötdɛ dan lat dundɛ. Cɔalɛ Bora. Bora, ɛ nɛy ti ti cɔal kɛ mɛ i̱ Great Tapi Bor Administrative Area kɛ jɔw mi ci kɛn ɛ lat gua̱a̱th mɛ kiɛ mi ci kɛn ɛ post kɛ Facebook page diɛn. Ɛ kɛn nɛnɛ, ɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn ti ka Akoba. Dee nɛy jiök ni ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛn Bora cɛ lat ɛn ɣöö jɛn ɛ ram mi ca pɛc. Ɛnɔ kä guinyɛ ɛn ɣöö ka̱n ɛ pɛc. Ji̱kɛ jɛn ɣöö Bora kä jɛn i̱ yɛ kac ɛ lo̱o̱ mɛn cɛ lat ci thuɔ̱k. Kɛ jɔwdan ɛn ca lat. A jɛn i̱ Bora kiɛ kɛn i̱ Bora puɔ̱nynɛ Bora, kɛ ɣöö Bora ca lat ɣöö a jɛn i̱ cɔalɛ Nyamal kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. But Bora jɛn a wa ɛ nyɛ Murlekä kiɛ nyɛ Jäpɛ kulɛ jiɛn i̱ jɛn rɛy wec kä Great Tapi Bor Administrative Area. Kɛ ɣöö ca jɛ cieŋ ɛ jiäk ɛ cɔwdɛ rɛy wec in wi̱nɛ mi cu rɔɔdɛ cu kual. Ɛnɔ. Great Tapi Bor Administrative Area ci kɛn lat ɛn ɛmɔ la GPA TV dee wi̱c jɛ kä Facebook page diɛn kɛ mɛn ci kɛn post ci kɛn lat ɛn ɛnɔ. Ɛ kɛn ni nyamɛ mi cɔal kɛ Bora mɛ ɛ ciek gua̱a̱ndɛ. Duni ɣöö ca jɛ cieŋ ɛ jiäk. A jɛn mi kulɛ jiɛɛn kɛ jɛ wëë dhɔr Nuääri, but jɛn ɛ nyɛ Murlekä kɛ jɔwdan ci kɛn ɛ kuɛn. Ɛnɔ. Kɛn ni ka thi̱n go̱o̱r kɛn information ti ro̱ŋ kɛ kui̱ ciek ɛmɔ kɛ ta̱a̱dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛ nyɔk kä nɛy ti kɔn in ca ruac ni Nyanyɔw lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ wanɛ mɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r kɛn ɔ bi nyamɛ bɛ lo̱c jɔk ɛ jɛ, nyamɛ ci nyɛ Murle, nyamɛ ni nyɛ Nuääri. Ɛ jɛ ta̱a̱dan ɛ cieŋ kɛn Nuääri ɛ jiäk ɛ jɛ mi la kɛn gaat Nuäär bi na naŋ kɛn nyɛ Nuääri, dhɔl kɛnɛ gua̱a̱r. Nɛmɛ jɛ kɛn ɛ lo̱ ɛ very easy thing ɛn te right now kɛ ruacdan ruac kɛn kɛ jɛ. Ala ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö ci nyam cɔɔdɛ kual cɛ lɛ ben wi̱c kɛ ɣöö thɔŋ mi cieŋ kɛn kɛ ala ja̱a̱ŋ ala nɛy ti thil luɔt. Ji̱n ka̱p ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ken ɛ lar kɛ jɛn ɣöö cɛ nhɔk ɛn ɣöö bä te kɛɛl kɛ yɛ. But Nuɛri gua̱th mi bi na biɛt ci kɛ case ni ti normal. Gat dee lɔcdan dee ra jiɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ nɛy ti cual kɛ ti i̱ Murleni kɛ tin jiäk tin kɔn lät kɛn kɛ. Ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti lät kɛn kɛ ti ciötdiɛn lot. Te go̱o̱r cuɔp luaac mi ro̱ŋ ɛn ɣöö Murleni kɛ nɛy ti jiäk ti naŋ kɛ gaat kɔn kä bikɛ wä ben after 19 years kɛ ɣöö nyamɛ wëë rɛy wi̱c ɛ tëëk run bärɔw ni kɛ 2006 kä lɛl ɛ ben kɛ 2025. So jɔw mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö di yɛn ɛ ŋa̱c Murleni ti̱ti̱ mi lät kɛnɛ ɛ riɛk rɛy dhuaaran. Nä kɛnɛ kɔn ci kɛn go̱o̱r ɣöö kɔn Nuɛri banɛ tëk. Go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ kɔn diaal bath. Kä ci kɔn ɣöö kɔriɛn bä ca dhɔriɛn ca ilɛ däk kä la kɛn nɛ kɔn bi na naŋ banɛ kɛ cu päl ci gaat ca kɛ naŋ kɛ kuɛy guɔ̱ɔ̱rdan ba kɛ go̱o̱r thi̱n kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö jɛn GPAA nɔmɔ. A jɛn dhɔr Murleni nɔmɔ kä ŋotdɛ ci kɔn bi go̱o̱r nɔ banɛ kɔn banɛ kɛ go̱o̱r. Wä gaat kɔn wä luny jɔk kɛ kɔr run in da̱ŋ wäl bäŋuan nɛmɛ ɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bänɛ. So mi ci kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kɛn i̱ nyamɛ ɛ jɛn i̱ ciɛ mani ka thi̱n ɛn thɔŋ ɛmɔ. But kɛn detail kɛn kɛ kulɛ ŋun. Cikɛ jiök ni dämandan ni Rot Bayoc Gatluak Dinai ɛn ɣöö please hold on in searching for the new family of Bora. The government of GPAA is yet to respond to this claim. So mi go̱o̱r ɣän tɛmɛ dee kumɛ Akobo kɛnɛ kumɛ GPAA dee kɛ ruac gaat Nuɛr diaal kɔn ɛ anaŋ ɛ kɛn dee kɛn kɛ yi̱ŋun kä dee kɛ nyuɔ̱th ben jiäkädan ci kɛn la̱t kɛ ɣöö nɛmɛ jiäkä ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n dee gat ran dee naŋ gat ran puɔ̱ny ram mi ca dap radädiɛn bi ɣöö naŋ kä bi guic ɛn ɣöö mi gɔaa. Becɛ jɔw. So nɛmɛ jɛ naan codɛ la̱t ɛn ni go̱r jɛn ɣöö dee kɔn ti̱ti̱ dee kɔn kɛ guic ɛ lo̱ kɛ ti bɛc bɛɛc ti la̱tkɛ. Ɛ nɛy ti kɔn ɛ thiëëk ɛ kɔn ti la ji̱ thiëëkädan. Näk ɛ näk ɛ ciek ɛ ki ta̱ŋ. Ɛ bär kiɛ a nyuak. Duɔ̱pɛ da̱a̱n ɛn mac kɛ gaat kɔn kɛ jɛ ɛ Murleni. Kiɛ jäpɛ becɛ lo̱ŋ kä kɔn tɔ̱n ci kɔn diɛɛr kɛ tin jiäk kɔn latdɛ kɔn ɛ juɔ̱ɔ̱r. Ko̱r tɛɛr kɔn ɛmɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ti ci rin mat kɛ tɛɛt kɛɛl kä ci kɔn guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ti tuɔɔk. Bi kɔn go̱r banɛ mat kɛ ji̱ tɛɛr nɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ba kɔn näk kɛ jɛ kɛl kɛɛli. Mi wä kɔn ti kɛ mat kɛn ji̱ tɛɛr a ti thil mi jiäk bi kɛn a lat. Thil mi jiäk bi kɛn a lat. So go̱r kɔn ŋu, go̱r kɔn banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. So nyamɛ cualɛ Bora. Ɛn täämɛ cä liŋ ɣöö cɔalɛ Nyamal. Ɛn go̱nɛ jɛn ɣöö banɛ ciɛ man banɛ kɛ jek ce̱tkɛ mɛn ci kɔn liŋ mɛn da̱a̱n ram mi ciɛ ŋic. Bɛ cu go̱r bɛ ciɛ man bɛ kɛ cu go̱r kɛ duɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal. God bless you. Bye bye.